Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul fell-awen akk, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad iḥemmlen Ḥmed Aberkan. Donc, azul akk fell-awen akk, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Bɣiɣ, ma yella, ad nmeslayt ciṭuḥ dɣa ɣef wayagi akk iḍerrun ɣef tmurt taqbaylit, ama d ugad iqeddcen i tmurt taqbaylit, ama d ugad yettefrinin tamurt taqbaylit. Aṭas n ṣṣenfat i nesɛa. Normalement, ǧeɛleɣ, kif qqaren, lḥebb iban, akerfa iban. Lameɛna, yella wanda, ay atmaten, ixleḍ lḥebb d ukerfa. Donc, sincèrement, des fois, Yasin Ḥelfun, a gma, y a pas de souci. K-id-saliɣ, a gma Yasin. Ceggɛeɣ-ak une invitation. Donc, ad nxeẓẓer kan tura, ama di domaine, akk ayen yeɛnan tamurt taqbaylit. Ad nefk tura, ad nefk kan yiwet lḥaǧa tamezwarut, la JSK, atan ɣlin deg-s, ilaq ad tt-sseɣlin le plus vite possible. Mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Mi tekfa ta, ad d-ternu ta. Mi txaḍ tafawet-agi, ad tt-id-cerrgen syagi xaḍ-itt. Mi txaḍ da, ad tt-id-cerrgen syagi xaḍ-itt. Tagi d yiwet. Tis snat, ad nuɣal l'indépendance de la Kabylie. Akka, win yebɣan, aṭas i yebɣan timument taqbaylit, aṭas i yebɣan, vraiment aṭas i yebɣan. Aṭas i yebɣan diɣen takit ad qqimen xawist, algérianiste, ur neẓri ara. Aṭas i yebɣan diɣen takit d bur nefri. Ccɣel les caméléons-nni, ad yettbeddil imekwan, ad yettchangi, c'est-à-dire, il change de couleur à chaque fois qu'il change de place. Mi iruḥ ar leḥcic ad yuɣal d azegzaw, mi iruḥ ar waman ad yuɣal vert, amek i s-qqaren akken i tura, bleu. Mi iruḥ, amek i s-qqaren anda nniḍen tura, imekwan akk yettbeddilen, ar idɣaɣen ad yuɣal ad yettemcabi ɣer ṛṛmel, ar idɣaɣen. Anda iruḥ, c'est-à-dire, llan wiyaḍ ur neẓri ara akk d acu-ten, ur neẓri ara acu bɣan, ur neẓri ara d acu bɣan, ur ẓrin ara d acu ḥemmlen. Llan wiyaḍ diɣen takit, imagine-toi, llan wiyaḍ, tura akkagi ad xedmeɣ un live, kan ad twalim, llan wiyaḍ, ad d-isekcem iman-is ar ɣur-i, alors que peut-être ur yefhim ara même pas d acu d-qqareɣ, ad ikumaṣi k-ittefrini, parce que k-iqqar ur d-nsell ara. Ad nwali. Ceggɛeɣ-ak-in l'invitation, a gma. Alors, acu i d-yeqqar wagi ur d-selleɣ ara. Akka wagi d-yeqqaren ur d-selleɣ ara. Ur ẓriɣ ara acuɣer, parce que j'ai eu, c'est vrai, j'ai eu un appel. Pas de son. Yerna wellah nehḍer déjà acḥal iberdan ɣef ccɣel-agi. Mi ara ixeddem abɛaḍ di live ur d-ssawalet ara. Voilà ce qui se passe tura, y a pas de son. Ha-t-an. À chaque fois, ma txedmeḍ un live, ur ilaq ara ad d-tessawalem neɣ ad txeddmem des messages neɣ, tura je suis obligé ad ddmeɣ les écouteurs. Ad ddmeɣ les écouteurs bac akken ad teslem. Umbeɛd ad ten-kkseɣ. Voilà, donc cwi kan llant d'autres solutions. Sslamak a gma, amek tettiliḍ? Ah, ziɣ d tameṭṭut-nni-ines. Azul fell-am, amek tettiliḍ a weltma? Mi wara. Ça va. Donc, azul fell-awen akk ihi, ad d-nɛiwed. I wakka, akkagi teslem-d normalement, akkagi le son 5 sur 5. Donc, azul fell-awen akk. Alors, atan tenniḍ-d sali-yi-d keččini, suriɣ-ak-id trewleḍ. Donc, anwa akken yebɣan tura ad d-yali, ad nehḍer ciṭuḥ ɣef JSK, wigi akka yebɣan ad ttefrinin, wigi akka Yarican-agi d terbaɛt-is, ɛni ur s-nezmir ara nekni. Donc, nekk ad d-iniɣ akk i tmurt taqbaylit, akk les villages, ils doivent s'organiser bac ad kksen akkin Yarican-agi i ɣ-d-yewwin Ooredoo déjà, ah, i ɣ-d-yewwin Ooredoo, ad yettprofiti deg-neɣ, la connexion jamais tella, alors que d Alger tella la connexion, Di Tizi Wezzu, jamais tafeḍ la connexion. I Bgayet, jamais tafeḍ la connexion. Anda truḥeḍ, ulac la connexion. Alors que ar ɣur-sen nutni, Lmuradiya, la connexion d axeṣṣar. Donc, Irican-agi d yiwen ccmata ameqqraḥan. Malka Zlaf-agi, akked ccix lǧameɛ-agi i yebɣan ad d-iruḥ diɣen, commencer les problèmes. Ccix lǧameɛ-agi diɣen takit i yebɣan ad ɣ-d-ixdem. Azul fell-ak. Amek, ça va? Ayt Mulud-agi, ah. A gma, ma tebɣiḍ ad terreḍ JSK d lǧameɛ, ruḥ ar qwan leǧwameɛ. Ɛeddan 3000 mosquées nesɛa tura i tmurt taqbaylit, ruḥ ad tẓalleḍ dinna, beɛda akkin a sidi. Voilà, tixra akkin, tixra i la JSK, tettwala, tettarra d lǧameɛ a sidi. Voilà. Donc, ad nuɣal daɣen takit ar wid iqeddcen akka ɣef teqbaylit, ils sont en train de les... Muḥend Slimani. Ad k-id-saliɣ a Muḥend Slimani. Ceggeɛ-ak-in a gma Muḥend Slimani. Allô. Azul fell-ak a Dda Ḥemma. Azul fell-ak. Azul fell-awen arkulli. Aql-aɣ tettwaliḍ. Allô. Oui, akin. Acu akka leqdic-agi txeddem meɛna? Ata, ata la tettwaliḍ, ah. Ata Lɛaziz. Lɛaziz. Azul fell-ak. Azul fell-awen arkulli. Acu n sujet ass-agi a Dda Ḥemma? Aql-aɣ ad nehder ɣef JSK-agi, bɣan ad qaqren Mellal le plus vite possible. Il est entre les bonnes mains. Ifassen n yergazen a Dda Ḥemma. Acu n zzyada ttqelliben ɣef JSK? Ur ẓriɣ ara acuɣer ak-qqaren Crif Mellal atan ad t-qaqren le plus vite possible, ad ssiyin akk par tous les moyens, amek ara sabotin la JSK. 20 medden i yellan contre. Toute la Kabylie, il est avec Mellal. Ay, maɛna ur d-sbeggen ara iman-nsen, justement. Ilaq tura ad organizin, ad ruḥen, ad xedmen au moins ce qu'on peut appeler, ad ruḥen à le siège n JSK, comme quoi, ad xedmen les banderoles, vive Mellal, vive JSK, ad ǧǧen akkin, inahen-agi les Algérois-agi. Exactement, je suis avec toi, Dda Ḥemma, il faut. Il faut, mais nekkni tura aql-aɣ daki, mačči d nekkni ara ixedmen daki, nekkni aql-aɣ nferq am ibawen ɣef lluḥ daki. Mais ulawen-nneɣ atan ikk d Mellal. Moi, les statistiques xeddmeɣ lɛibad ukud heddreɣ, tout le monde ils sont contents s wacu ixeddem Mellal. Lɛibad daki llan contre Mellal, zik wigad akka Dda Ḥemma, llan ikk d l'ancienne direction, depuis l'arrivée n Mellal, ils sont contre-ines. Alors, je vois pas Mellal kif. Wigad akka bɣan JSK ad tt-rren d Real Madrid. Mačči ala JSK, ça va pas. Et les clubs de foot algériens, akk le football algérien, ça va pas. Le championnat d'Algérie. Parmi les statistiques xeddmen, wiki zeɛma les entraîneurs, tout le monde, i qqaren ulac le niveau. Tanemmirt-ik. Ad nuɣal ar yiwen n point nniḍen, diɣen takit taqbaylit, tameslayt taqbaylit i tmurt taqbaylit, aṭas, aṭas, aṭas i tt-yugin, même Iqbayliyen fkan afus, llan wid yefkan afus. Mačči d afus i fkan a Dda Ḥemma. Mačči d afus i fkan. Ah, t'inquiète, wellah ar ufa ad tt-leḥqeɣ ṣṣeḥ Leqbayel ad d-ffɣen am tzizwa. Tfehmeḍ-iyi? Wellah ar iẓẓan ad afgen. Mais le problème, llan lɛibad, ttwaliɣ, je suis des fois les lives-nsen, lɛibad akka llan contre Mellal, il y a 2 mois de ça en arrière, qqaren-ak, c'est une équipe de quartier, c'est des joueurs de quartier. Nekk, ce qui m'inquiète, mi ara terbeḥ JSK, c'est les joueurs, ils remercient les joueurs, ma tili ça va pas d Mellal. Ih, ad k-d-iniɣ, ad tessikleḍ s igenni, ad teggugmeḍ, ah, ur d-teqqareḍ acemma. Hḍer-as-d ɣef Iẓerbuḍen akked Tizi Wezzu, widak akked Tizi Wezzu. Hḍer-as-d ɣef Iẓerbuḍen. Alors, a Dda Ḥemma, txedmeḍ di lestad. Alors, ce qui akk iḍerrun actuellement, inat-agi, c'est juste les gens, ils cherchent leur intérêt. Sinon, tout va bien, les JSK. En classement, les joueurs, ils il gère les clubs jusqu'à fin de saison, il va dépenser 40 milliards neɣ acu. Il y a des clubs nniḍen atan dépenser plus que l'argent ɣef Crif Mellal, atna d ukessar. Alors, je vois pas où est le mal. JSK, il est bien actuellement. Soit le classement, soit, tfehmeḍ-iyi-d. C'est vrai, au début, nettemxelbaḍ cwiya, mais tura, tout va bien. Aql-aɣ, acḥal teqqim JSK? 10 ans ur tlaɛeb la Coupe d'Afrique. Atna tura, aql-aɣ balak ad nelḥeq les quarts de finale, ncallah. Tura, lukan d lebɣi. Lukan d lebɣi, ayen ahnagi, Yarican-agi, puisque han sɛan idrimen, yiwen yuɣ Ooredoo, winna amek i s-qqaren, azlaf-nni, yesɛa iṣurdiyen, gma-s d terroriste, jemɛen-d acḥal iṣurdiyen, Ayt Mulud-agi yesɛa iṣurdiyen. Normalement tura ad selken iman-nsen, ad ruḥen ar zzelzla-agi n Bgayet, ad ruḥen akk ar yexxamen yettwatucin, ama d lḥiḍ, ama d iɣli-as ṣṣur neɣ iɣli-as uxxam, iṣurdiyen akk i wwin ass-agi, i d-rebḥen akk di la JSK, ad ruḥen ad ten-awin, ad sen-inin aql-aɣ da, ma yella wacu. Mačči d les problèmes ad xedmen i JSK i le moment am wagi, parce que aql-aɣ-id ass-agi, aql-aɣ-id nenṭer. Conférence de presse-nni yexdem l'avocat n JSK, akked Mulud Ibud, yenna-yak nekkni yeɛǧeb-iyi même le terme-nni n Mulud Ibud, yenna-yak iḍebbalen nettxelliṣ-iten ma kfun tameɣra, acki tizyin mliḥ wawal-nni. Alors, wallah, ad k-d-iniɣ ma neẓra. Nekkni, en tous les cas, nekkini, personnellement, tfehmeḍ, je vois pas où est le mal actuellement ɣef JSK. Llan yimdanen bɣan ɣer le niveau n JSK. JSK teddu ɛla ḥsab le niveau, le championnat l'Algérie. Ǧeɛlen ma d le niveau n Real Madrid neɣ d le Barça ara tili JSK, wa nelɛeb ad ak-d-heddren ɣef L'Ahli, ɣef winat, yerna a Dda Ḥmed, nekkni JSK si zik, si zik, si zik, si zik, nleɛb contre akk les clubs de pays. Akk championnat tleɛb contre JSK. JSK tleɛb contre 15 équipes. Non, d acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, xaṭer mačči ḥaca JSK kan i nesɛa d aproblème ass-agi, nesɛa zzelzla. Zzelzla-agi k-qqareɣ, ugad-agi, imakaren-agi n JSK, am Yarican, am Malek Azlaf, am Ayt Mulud-agi, puisque sɛan iṣurdiyen, acuɣer ils se rapprochent pas ar wigi umi tucin yexxamen di Bgayet, par exemple, bac ad ten-ɛiwnen? Ayɣer d JSK kan i mazal ad ṭṭafaren i JSK bac ad ččen? Iṣurdiyen akk i wwin ar ass-agi, anda akka ruḥen? Ilaq ass-agi, ma yella dɣa ḥemmlen JSK, ma yella ḥemmlen JSK, si vraiment c'est des gens i iḥemmlen JSK, donc ad ḥemmlen tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit attan tewwet zzelzla deg-s. Ayɣer ur d-heddren ara ɣef annect-a? Ayen d JSK kan, ayen d amkan-nni n JSK kan i sen-iɛeǧben. Nekk ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, les noms-agi akk i d-tessitiḍ, au moment asmi lliɣ i tmurt nekkini, j'étais même, j'étais à un moment, les années 2000 jusqu'à 2003, ẓriɣ qu'est-ce qui se passe daxel uxxam-nni n JSK, cwiya akkaki. Les noms-agi akk i d-tessitiḍ, ulac-iten lweqt-nni. Alors, nekkini ça fait tura 10 snin dagi Fransa, franchement, mi d les derniers moments-agi nsell ayaki akk i d-yuɣalen contre la nouvelle direction. Tanemmirt-ik, Ḥuddu Ḥunu fell-ak a gma. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D'accord, a Dda Ḥmed. Ḥuddu Ḥunu fell-ak, ad d-yesqu Rebbi tmital-ik. Tanemmirt-ik, ṣaḥit a gma. Tanemmirt. Vive Crif. Vive Muḥ Kuku, nettsellim ɣef Muḥ Kuku, aḥbib-nneɣ. Tanemmirt-ik. Aya, ṣaḥit a Dda Ḥmed. Ṣaḥit. Donc, ad nɛeddi ɣer wabɛaḍ nniḍen. Donc, nniɣ-d belli ugad-agi i d-ixelqen akka problème-agi n JSK, iḍelli kan i kumaṣin, ass-n d iḍelli, xedmen réunion le 21, wihin, akkagi, ar kulli. Pourquoi ayen ur xeddmen ara la réunion i zzelzla-agi, ma yella vraiment ḥemmlen tamurt taqbaylit, ma yella vraiment JSK, parce que ẓran akk JSK d taqbaylit, ẓran akk JSK représente tamurt taqbaylit, tamurt taqbaylit attan deg yiwet lḥala diri-tt. Tewwet zzelzla, ɣlin yexxamen, llan ugad inṭerren, aṭas n tfamilin, ass-agi même llan wid iɣelqen abrid di Bgayet, parce que le pouvoir algérien iɣleq aqemmuc-is, le pouvoir algérien, le moment n zzelzla ara yesɛedday ara yesɛedday arrac-nneɣ en justice, le moment n zznezla, au lieu ad teɣleq la justice, ad ceɣlen d le recensement n wid umi ɣlin ixxamen, n wid umi ɣlin leḥyuḍ, n wid yellan di berra, n wid yenṭerren, amek ara sen-xedmen, nutni ur stufan ara, stufan kan winat, la justice, ad sɛeddayen arrac-nneɣ di la justice, d lɛib fell-awen ameqqran, ad nessusem neɣ ad neqqen allen-nneɣ ɣef lecɣal am wigi. Rnu-yas tura, bon, les procureurs, les juges, iɣelqen allen-nsen ɣef zzelzla, ur sɛeddayen arrac di Bgayet i tewwet zzelzla, ur sɛeddayen arrac azekka-nni, ad sɛeddin arrac deg winat, les jeunes, msakit, peut-être ahat iɣli-as uxxam, peut-être ahat iɣli-asen lḥiḍ, nutni ad sɛeddin en justice arraw n leḥram, iɛerbuben, iṭeḥḥanen, ifuḥanen, amek ur tettnerviḍ ara, amek ad tessusmeḍ, amek ad teṭṭfeḍ aqemmuc-ik, rna-d Yarican d Ayt Mulud, ccix lǧameɛ aṭeḥḥan afuḥan, Yarican abaṭar, Malek Azlaf, mmi-s n leḥram, nekk ad wen-d-iniɣ, kečč a Yarican d mmi-s n leḥram, kečč a Ayt Mulud d abaṭar, ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi lislam-ik, inɛel ddin n Ṛebbi lǧameɛ-ik. Keččini, a winat a Malek Azlaf, ay atirurist, ay aṭeḥḥan, a win yeččan tidi, tidi n Leqbayel, s iṣurdiyen n Leqbayel ara tettɛiciḍ ass-agi, ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, tixret-as i JSK tranquille, iṣurdiyen akk i d-tewwim s trafic, yerna aql-aken akk en justice. Vous n'avez pas le droit, vous n'avez pas votre place à la JSK. La JSK teṣfa ass-agi, la JSK zeddiget, ur tesɛim ara imekwan-nwen, xaṭer lukan tsetḥim tettneḥcamem, mačči d JSK uɣur ad teẓdem ad teččem. JSK, ce n'est plus d tafunast-nni yemmuten, neɣ d tafunast-nni yettẓgen. JSK tuɣal d azger tura. Ce n'est plus une femelle. JSK tuɣal masculin. Ulac d acu tesɛa. Tura d iqellayen i tesɛa JSK. Ulac, ur tesɛi ara tamaẓẓagt JSK, d iqellayen. Tura ma tmecḥeḍ iqellayen-is, ruḥ a Yarican, ruḥ a winat. JSK tura ad tt-nerr masculin. Ad tt-nerr masculin. JSK d argaz, mačči d tameṭṭut. Ulac d acu ara tmecḥeḍ deg-s. Rien. JSK tura d iqellayen i tesɛa, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, a sale race. Lukan tsetḥim tettneḥcamem, tḥemmlem JSK. JSK teẓram belli d tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit attan di yir lḥala. Ama d tameslayt, ama d l'identité, ama d lmizirya, ama d arrac-nneɣ ulac lxedma, ama d zzelzla-agi iɛeddan. Lukan ay Arican, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, ay Ayt Mulud, a mmi-s n leḥram, ad truḥeḍ ad tekkateḍ deffir ukerkur n ccix lǧameɛ, ad teqqareḍ Allahu Akbar. Lukan a mmi-s n leḥram, a Malek Azlaf, ay abaṭar, ay atirurist, ha? Yala je t'emmerde, je vous emmerde, ha? Ruḥ déposer plainte fell-i, xamt-awen, ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, init-as irgem-aɣ-id Ḥmed Aberkan, ruḥ signalit, xedmet ayen, déposer plainte, iḥerq ddin yemma-t yemma-kum, a sale race, ay acmayt. De toute façon, yemma-twen ur teǧǧi ara irgazen, teǧǧa-d iṭeḥḥanen. Yemma, kenwi d ibaṭaren, kenwi. Aql-i nniɣ-t-id, wa t-id-ɛiwdeɣ. Vous êtes des bâtards. Yarican, tu es un bâtard. Ayt Mulud, tu es un bâtard. Winat-nni Malek Azlaf, tu es un bâtard. Vous êtes que des bâtards. On n'a pas besoin de vous en Kabylie. On n'a pas besoin de vous. Rebɛa duru-nwen di JSK. JSK, laissez-la tranquille. Lukan tsetḥim tettneḥcamem avec tout ce qui se passe actuellement en Kabylie, mačči d les problèmes ad txeddmem i JSK, i ɣ-d-yettarran akka ciṭuḥ ufud, i ɣ-d-yettarran akka ciṭuḥ usirem i tmurt taqbaylit. De toute façon, ẓram ad wen-d-iniɣ, vous êtes condamnés à quitter la JSK le plus vite possible. Ad truḥem, xaṭer ur teṣfim ara. Tesɛam akk des affaires en justice, ad truḥem akk i JSK-agi. Ad truḥem akk, de toute façon, deɛwessu n tmurt taqbaylit, akken i t-id-nniɣ, ḥaca xelṣa, xelṣa, ad tetbeɛem Ɛmara Ben Yunes, ad tetbeɛem Ḥmed Uyeḥya, ad tuɣalem akk ɣer leḥbus. Kečč ay Arican iḍelli kan i d-teffɣeḍ, ad tuɣaleḍ. L'affaire-ik mazal ur tekfi ara. Kečč ay Ayt Mulud, kif kif. Mazal tesɛiḍ problème, takerḍa, les équipements i tukreḍ di la fédération de football algérien-agi i yeẓẓan, i k-isxedmen armi d tura truḥeḍ ad tekkateḍ aqerruy-ik i lǧameɛ, zeɛma ǧareḍ ad k-ikubri Rebbi. Rebbi ur yettkubri ara imakaren am kečč. Rebbi, ẓer ad teffer i lǧameɛ neɣ ur teffer ara. Blufi neɣ ur tblufi ara. Keččini ay Arican, gma-k c'est un terroriste di Buxalfa, nessen-ik. Yettrakiti lɣaci. Ass-agi s wis iṣurdiyen, yerna tukreḍ des dollars asmi yella Ḥennaci. Mazal-iken theddrem, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Win yesɛan nnif, win yesɛan, yellan d argaz, nekkini je vais demander à tous les Kabyles, à tous les villages kabyles de s'organiser le plus vite possible et de se rendre à la JSK. Ad ruḥen. Uqbel annect-agi, bien sûr, je demande à tous les Kabyles i yellan di tmurt taqbaylit ad organisin, ad xeẓren ma yella wi ḥwaǧen, wigad umi ɣlin leḥyuḍ di Bgayet, wigad umi ɣlin ixxamen, wigad iḥwaǧen ama d la couverture, ama d lqecc, ama ilaq ad torganizim, ad ten-tɛawnem, ad truḥem ar ɣur-sen. Ur ttarǧut ara xawa xawa ad wen-d-awin. Xawa xawa ttruḥun-d ad ččen, ttruḥun-d ad ken-cemten, ttruḥun-d ar tlawin-nwen, ur ttruḥun ara ad wen-xedmen ayen yelhan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.